Bulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Pamakal, sumaguti ka. Imagine trillion cells, ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini, imo nga immune system cells, hindi hago. No? Hindi kapoy. Kag hindi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Dok. Oh, import siya. Mami-import kaya. Your second immune system. So may duha ka branches ang immune system, Dr. Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan no sa aton sugod sang kitagin bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga ginakompose. Gipang-train. Nga ginakompose ang mga specialized nga mga selula kangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si Mono Lauren nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. Oh, so sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Oh, paborito dapat. Labi na akong palakaong katamis. Oo. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kuan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang Mono Lauren nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City.
88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical, Love Your Eyes. Ang ginadulong man sa inyo sang DTX 500, The Superior Antioxidant. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang Alkaline Vitamin C. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio,
the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Oh my God. Next question. Saboroso! Wala problema! Salangaw. Oh my God. Next question. Kakana eh. May waga. Good morning. Kumusta na ka mo doon? Panyaga na, igbaron. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, subong adlaw. Lunes na naman. Adlaw ni Manuel Do. Sa may mga sweldo. September 15, Monday. Entrada sang semana, entrada sang trabaho sa mga nagatrabaho. Weekdays lang. Aton sini mga balita kag mga informasyon upod karon dugay-dugay. Sa aton sini mga K5 reporter sa aton sini nga mga tagpalmati. Sa Suradjag probinsya sa Iloilo sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Inatukod na ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang mag-imbestigar sa mga flood control projects at mga infra projects. Hindi lang flood control kundi tanan nga mga infrastructure projects halin sa 2015 hasta 2025. Sigin presentar ini ni President Bongbong Marcos ay sining press conference ang ining ginatawag niya Independent Commission for Infrastructure kon ICI. Independente nga komisyon nga mga investigar sang mga korupsyon sa mga proyekto sang gobyerno. Hindi lang nga flood control tanan nga mga infrastructure projects
Alin sa 2015 to 2025. Diri madamo sa mga kinilala nga mga personalidad at stake ang ila sining credibility sa pag-imbestigar. Nobody can question sa ila sining integridad. Si anay Supreme Court Justice Andres Reyes Jr. na magapamuno sinino samtang mangin membro sanday anay DPWH Secretary Rogelio Singson ag SJB and Company Country Managing Partner Rosana Fajardo samtang makaserbi man bilang special advisor si Baguio City Mayor Retired General Binamin Magalong. Ang pahayag ni President Marcos nga bisan nga may sabpoy na power ang ICI hindi na sini kinanglan asang contempt powers bangod isa ini sa mga mag-imbestigar at hindi prosecutorial body. Pero bangod sini madamo sa mga nagabasubong kay Mayor Binamin Magalong kuno siya Duterte. Si bigla na lang kuno nga ginabanatan siya. Suno kay Baguio City Mayor Binamin Magalong. Sang nagresponder siya sa mga okasyon kon mga akusasyon ni anay Senador Antonio Trillanes nga nag-claim na si Magalong protektor kag alay ni Duterte. Di kabalo kita nga ang grabe gidyang punduhanay isang flood control kag infrastructure projects. Sometimes ang banner to nga programa ni President Duterte ang build. Why nag-isa sa mga tinaga nga na dumduman pa nga build na lang. Ani kuan na lang no, build 3 times. Why na dumduman no, pero sa una bla may programa nga business is my business in business. No, ala naman. Why nagit kamo sa may nadumduman no, build. Dili kay damo na build. Kita nyo gina-claim ang kani sa mga diskaya no, sa ila mga pag-appear bla sa Senate kag House of Representative hearing na nagdako sila kag madamong ila sining mga proyekto sang panahon ni former President Rodrigo Duterte, and at that time ang Secretary sang Department of Public Works and Highways amo si Senator Mark Villar. Lagi sila nagdako. Hasta 2022 ang Stanley 25 ni kay re-over pa ni. May pila gani ka mga tao, di mga awat ka mga bulayog ng mga tao sa Lilo. Nga nagka-question kung sino kuno ang nagdala sa mga diskaya. Nga ang may mga project ini sila sa Iloilo. Sa Panay, kasi iban nga riyon. Hoy toy, ka Mengo sa inyo nga dunot. Negosyo niya mo. Gina-question nila kung sino nadala ko no kay Diskaya di mga damo di mga flood control projects. Nga ang lisensya mo sa pickup nationwide ina mo. Bisan din sila maka-indra ka sa bidding sa mga proyekto sa DPWH. Isyam ka na ang lisensya sa mga Diskaya pero naribok na ini isang pickup kag sa DPWH. Pero on the question kung sino nagdala, ano kay mo mango? Negosyo ning ila sa mga Diskaya mo. Nakita na nga daan nila sa Pilgrims lang nga website sa kagsang DPWH sa mga dalagko nga mga proyekto tikon mga quadruple ka, quadruple A ka. Kagkaya mo, qualified ka, hindi ka mag-intra. Karon itagbong ta mo karon sa mga flood control ni Diskaya.
Kaya mga minango bla. Minango kag ginago nga mga opinion. Kasimple bla nga sino ko dala sa mga diskaya si Lilo. Hoy! Mango sa inyo nga mga dunot. Negosyo niya sa mga diskaya. Kung makita nila sa website sang Pilgibbs kag sang DPWH, katag 300 million, 500 million. Siyempre intrahan nila lisensya nila ang igamito nila sa bidding. Kag pag-abot si Lilo kay sa Metro Manila sila, allowed sa under sang DPWH ang ginatawag nga renta. Ginarintahan ang mga equipment, no? Nga gamiton mo sa pag-obra mo sa mga salakyan. Paros na karon may mga dump truck dara, may mga payloader, mga loader, mga transit mixer si Kaki 5 Lawrence Suliman. Matawag sa Pre Lawrence. Marami ka palang mga dump trucks, concrete mixers, no? Tanan-tanan niya equipment tara si ate, pwede ko kaarkila. Pwede na ya. Amo kanina nga nahikay ako sa mga tawo nga nagambal, sining mga awat kag mga bulayog, mga mango nga dunot. Gina-question nila ya kung sino nadala sa mga diskaya. Kag may mga projects si diskaya. Hoy! This is not the defense for the diskaya kay ti problemado sila. O mga logic lang nga minango. Pasensya sa mga tinaga kay ko kaysa daw tama yung patulan. Negosyo iya sa mga diskaya. Kita mo bilog ang Pilipinas, ila pang kontrata. Kay ang patakaran, kalakaran, sistema nga bulok sang DPWH na kuha na nila, na sa ulado na nila. Nabalaan na nila ang sistema nga garok sa DPWH sa ulado nila. So, intrahan nila sa bidding. Daog ka, kung paabot din si Lilo, yate, ano may mo, munabi? Kung may mga koneksyon, kita mo, kita, subo nga may mga koneksyon ang mga diskaya, kagiban ng mga big time, mga kontraktor sa DPWH. May birthday, may Christmas party, may kasal, may bunyag. Sang kontraktor man o kung DPWH. Mga maninoy sinada, mga sponsor sinada, kapadala litson sinada, mga kontraktor. Gets nyo? Ako ng DPWH kontra ikaw nga kontraktor. Kaya ikaw kasunod sa ila sistema kag kalakaran. Mag-intra ka sa bidding, bisan period lang o kung kalma ang sala, ginadikyo kanila kung ginadisqualify. Gets nyo? Tamo, Menggo, no? Kung kontra ka sang taga DPWH, kung wala ka, nagahatag sang sistema. Oh, kung ay ka gabi gatag, nakadaogan, saan ay ka nagatag? Sang obligasyon mo? Kamang ginatawag nga SOP. Sunod siya ng kabiding, walang kaginila na, bantayan ka ginila ya, hindi ka kintra biding. Among ano yung balta, period ya kamang diferensya sa pagbid mo, ginadikyo ka. Kaya ka nagahatag, wala ka nagasunod. Sang sistema nga ara na nga may obligasyon ka kung kontraktor ka nga maghatag sang 10 to 25%. Iti ambalon tanagin man sa tanan, ambalon tanagin man bisan nakapirma lang kanida sang kuana no ga pirma ga palakad sang tsike sang papilis para mabayaran ka, naga-inisyal, nagapangayo mo. Amo na kuno ang kalakaran. Amo ina nga kung kontraktor ka, dapat nga sa ulado mo man, kag mabalaan mong imo obligasyon. Kay ang sistema ara na da nga garok.
But in fairness sa mga iban nga mga maayo nga mga taga DPWH, damo maayuda nga mga taga DPWH. Ilang nahot mala ng mga bulayog, mga dalok, sobrang pangurakot. Amo na kaapektuhan ng iban. Kita nyo mga opisina sa DPWH sinahaboy sang mga protesters. Kita nyo napapanao ganin sang memorandum si Secretary Vince Dizon. Ang current niya secretary sa DPWH nga hindi lang anay mag-uniforme. Kaya ginabuyayaw sa mga tao basta kaya uniform ka sa DPWH. Ginabuyayaw ka ginisikita nga makaawat. Nakawat! Amo na nga way lang anay kay damo kuno mga nagareklamo ng empleyado sa DPWH nga ginabuyayaw sila sa tabo. Sakay man sila sa jeep, sakay man sila sa passenger jeep, sakay man sila sa bus, sakay sila sa LRT, MRT. Ginabuyayaw sila sa tabo. Tibot silingon nga kung may sala dira. Paroti kay pariyoni kay Engineer Alcantara, kay Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Amo ning mga may pag-ako. Si Assistant District Engineer Bryce Hernandez niya, nakita na ding pag-ako niya. Sang iya sininga ginahimo kag ang pagbalik-balik niya sa casino. Ka report sa opisina sa DPWH sa First Engineering District sa Bulacan. Alas 10 na, alas 11. Pagka alas 2, malakat naman kay mga pagkasino. Kita niyo may mga picture gani kay K5 Lawrence nga opisina sa DPWH no sa Bulacan. Isa kalamisa nga laba, conference room, puno sang kwarta. Billions ang mo to guro kada mo kwarta, mga billions na to guro mo. Banda ko paisip to sa imo ka K5 Lawrence. Masulod ka sa sobritag sa gatos, sa gatos tag 1,000. Kung pa isak bulan siguro to kasuldanay no. Sabing kwarta sa sulod sa opisina sa DPWH. Damo ina ang kakatabo subong. Ang pamangkot sa siningin tukod ni President Ferdinand Marcos Jr. nga Independent Commission for Infrastructure. May madangatan gin man ba ko katanda gigi 5 Lawrence. Ang puno-puno gito blas lamisa to. Isa ka lamisa ya puno kwarta mo. Araw abalan gabi nga kwa kalanda. Ang isa ka bandol na nga daw isak dangaw na. Be mo pila na kay 5 Lawrence, isak milyon na. Amo na isa na ka-milyon kay pulo na pulo na 100,000. Kada bundles na 100,000. So kung ginpalaba mo daw isa kadangaw na nakataas na, isa na ka-milyon. Kasi puno pilak milyon, may ara pa yun sa babaw lamisa nga puno ang lamisa sa kwarta mo. Sabi no, wais lamang huya nga ang kalakaran mismo, no? Sampol ini. Ano kakatabo dito ba kita mo na, oh? Ordinaryo lang na iya kuno to sa opisina sa DPWH sa First Engineering District sa Bulacan mo. Ang kwarta mo nakdamo, oh, puno ang billiard table. Kalalapaw pa, oh. Ang bal ni Engineer Bryce Hernandez sa testimonya niya sa Senado, ordinaryo lang. Nga mo ini ang kwarta nga makita sa babaw lamisa, sa billiard table, sa opisina sa DPWH. Ini nga time, ining mga nakita nga ini, kag-ara sa video nga naga-circulate subong sa social media. Ini ang time sang administrasyon ni former President Rodrigo Duterte.
2016 to 2022. Dira naghamungasa ang mga diskaya kay halos tadan nga dalagko nga mga proyekto sa bilog nga Pilipinas sila ang nakakuha. Kadya no, lantay-lantay na. Kung ako subong sa sitwasyon ko subong pero ni kay Engineer Bryce Hernandez, no, kay Engineer Alcantara, kay Engineer Mendoza, na sila ginpahali na sa serbisyo. Ilantay-lantay ko na lang panugid, ko na lang kamutanan. Kung pamangkot, paano ini maprubahan? Kay hindi lang na nga siling nga mo sina nga para may hustisya sa aton mga kauturan nga mga ginagutom nga halos gani makakapot, makauyat sa ginatawag nga 1,000 nga bilog nga kwarta 500. Pero ang mga opisyal ka nag-obra sa gobyerno ng mga bulayog kahantal ang kwarta sa ilang mga opisina. Ang mga poorest of the poor nga makaluluoy, ang mga hoy puloy na hindi kakaon 3 ka bisis isa kadlaw bangod sa kapigadon, and yet may mga tao sa gobyerno nagkasululubra kwarta. Suno sa kilala kong media sa Manila, kalabanan gali sa mga politiko. May mga ginaarkilahan ko no sila nga mga kondo unit sa mga kondo sa Metro Manila kung si din manda. Arkilana ko na sila kung may mga kondo unit. Ako na sila kaki 5 Lawrence. Ang unod sang kondo unit nila puro kwarta mo. Labanan sila mga politiko. Sa isa ka pahayag din ni Kwano sa mga media, sa mga kilalabla nga mga media kag ibang vlogger dito sa Metro Manila. Garkilagali sila, why sila ka-deposito sang kwarta sa bangko. Kundi kinahimo nilang mga bulayog nga ini nga mga politiko. Saan pa kamo magkalamatay man, saan pa kamo pagkilatan. Nag-arkilani sila kung may mga kondo unit sila nga lang nila ginabutang, ginastak ang ila kwarta. Sabi no? O hindi man na sila nga sa isa kalakat, kapila ka ba bisis mong balik-balik eh. Trolley, guro na kag mga duffel bag, siguro nga ginasudlan sila, lagok. Puno kwarta, dira lang ginahantal sa mga kondo unit. Nga ginaarkilahan sa mga kawatan, nga mga politiko, kag mga opisyal sa gobyerno. San pa kamo magkalamatay man ho, amo na naobra nyo ho. Why kamo inyo maluoy sa mga tao nga mga pigado? Muning ang Pilipinas, amo na ning sitwasyon subong may mga tao pa yang magsagad sugid nga malimpyo sila mo. May mga tao pa yang sagad ka panaway sa iban nga siya to nakaporsyento, siya to naka-kickback, siya to nakabaton SOP sa isa ka kontraktor, and yet ang nagahambal nakabaton man. Amo na hambal sa kilala kung yan na thinkers are doers. Ang pangunahuna ang ginapagwa nila kay sila mismo ang nagahimo man. Dapat ni namin itani ang ining mga kawatan sa gobyerno, kilatan sila tanan. Nakasinggit abi ako no. Abi ginsaylo ni Pastor Apollo Kibuloy abi ang power sa ako no. Ang tanan ng mga politiko ng mga kawatan magkalamatay subong. Galing iway no. Stop the life of the politicians. Kung taton mong kabuhi sa mga politiko kag mga opisyal sa gobyerno ng mga kawatan. Kami tani ko may gahom kasi na no, K5 Paul kag K5 Lawrence no.
May kapa-stop sa korupsyon si Apostol, si Pastor Apollo Kibuloy kaya tinapriso na siya mo. Pero ang balantayan, subong hapon, number 1, isang ginambal nila nga fake news. Pero karon ni pagsugod sa sesyon, bantayan, pagsugod sa sesyon kung mayara gidman, ma-move nga ang posisyon nga Senate President vacant. Amo na bantayan ta karon na sugod sesyon kung may ma-declare nga isa ka member sa 24 ka mga miyembro sa Senado, mag-declare nga the position of the Senate President ay declared vacant. At yan mo na kay ang mga balita, pero ginahambal nila nga fake news kuno dire kay may numero na kuno nga makasuporta para kay Senator Alan Peter Cayetano nga mangin Senate President. Ti kabalo kita nga siyam o kon 15 ang nag-upod kay Senate President Vicente Soto III na nag-install siya bilang Senate President. 15 ang siyam kay 24 minority. Sometime ni former Senate President Francis Escudero, ang minority to 5 lang. Pero nakakuha sila. Ano balaan ko nga nag-workout gid. Sang magpungko si Senator Soto as Senate President, amo si subong Majority Leader Miguel Mig Zubiri. Ay 5 sila sa una sa minority mo. So, ay simple majority mo, 12 plus 1. 24, tungaon mo kung 12. Kung maka 13, makakuha 13, ining grupo sa minority sa bunga siyam, di kinanglan naman lang nila, kuhan mo, kung 13, kinanglan naman lang nila 4. Sinong balantayan da? Na may balantayan da si Duha ka makutod nga Bilyar, si Mark Bilyar kag si Camille Bilyar. So 11 na. Kon si Alan Peter Cayetano mas Senate President, ang utod niya nga ara sa majority si Bunga si Pia Cayetano ini pang kupod. So 12. Sino ang balantayan? Nga isa para makuha na 13. Para nga makapungko Senate President si si Senator Alan Peter Cayetano ti isa. Bantayan ta na bantayan tayo na karon sa pag-resume sa sesyon sang Senado kung there is somebody nga member sang Senado ang motion to declare the position of the Senate President vacant. Amo man ina. Amo na. Pero ambal ni Senator Panfilo Lacson ang nagpaandam sang nagligan niya si Mana nga hindi pagbali wala ang kapasidad sang siyam ka minority. Kay gamay lang ang abanse. Pero hambal niya fake news kuno. Ay ning balita kag ining mga impormasyon nga nakakuha na sang numero si Senator Alan Peter Cayetano nga mangin Senate President. Bantayan ta na karon na. Kung hindi matabo, kung hindi maislan si Soto, ti fake news eh. Kung maislan si Soto, ti real news. Bantayan ta na. Bantayan man ang rally sa 21. September 21 ang anibersaryo sang declaration sang martial law sang amay sang presidente subong former the late President Ferdinand Idralin Marcos Sr. Dako kuno nga rally sa September 21. Agbantayan man hold yapon ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang speakership sang House of Representatives. Amal nila hold kay Baskog. Pero subong ang pinakamainit yung tawo sa gina-issue ka gusto sa tawo nga mag-resign. Resign na bilang speaker sang House of Representatives si Speaker Martin Romualdez. Amo nang pinakainit. So in politics and in order
nga mapabilin ka sa poder, ilabi na gid ang pag-trust sa mga pamuluyo sa imo sa kay President Marcos. Ambal sa mga political observers na dapat niya mag-resign si Speaker. Nag-ihatag niyang speakership sa kay Congressman Sandro Marcos, ang anak ni President Marcos, nga majority leader subong, or kay Congressman Barba sang First District sang Ilocos Norte, nga paryente man nila sa mga Marcos, or galing kay si Congressman Albi Benitez sang Bacolod City, Daway numero. Tamo man hindi sa iya. Pero sa gihapon, bantayan natin inakay mo ni mga ngalan mo. Si Congressman Toby Tiangco sa nabutas, ga-ambisyon man. Ti parang magbahaw-bahaw, kag magtahaw-tahaw ang init. May nagambal nga dapat si Speaker Romualdez ma-resign, kag i-hand over niyang speakership sa kay Sandro Marcos. Parang magbahaw-bahaw ang kainiton bla. Ay tanan nga tudlo subong do ara kay Speaker Romualdez So bantayan tana kung bala ma-hold nila. May panibago naman kag ang September 21 nga madamo kuno nga tawo ang mag-arali sa EDSA, Epifanio de los Santos Avenue, sa tubangan sang EDSA Shrine. May katanan sa anibersaryo sang Declaration sa Martial Law sa September 21. Standby ka mo, magabalik kita dugay-dugay sa dugang naton yung mga informasyon kaya mga balita pagkatapos lamang sini. K5 News FM Championing. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay isan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Relipiado ako nito for meeting before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay isan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Lee. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalihit sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pinakatuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamilig na handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw
may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. May mga impormasyon kita nga ginmention naton kay nga si Bulacan First District Assistant District Engineer Bryce Hernandez ang gin-transfer na halin sa Pasay City Jail. Ginbalik na ang kustodya niya sa Senado. So sa mga abogado niya ay nagasalig sila sa liderato subong ni Senate President Vicente Soto III kag ni Senator Panfilo Ping Lacson bilang chairperson sang Blue Ribbon Committee. Nagligad to kundi gindala sa aras sa Senate custody kag cite for contempt ni siya. Dala sa House of Representatives kay kwanto siya may committee hearing man to sang ulihi na desisyonan sang Senate President kay sa Speaker nadalon na lang sa PNP Custodial Center. Pero nagreklamong iban to dahil Senator Marcolita kag iban pa. Butang na lang sa Pasay City Jail. Bangod kay may salig kuno sila kay Soto kag kay Lacson. Ang mga lawyer ni Bryce Hernandez, ang Assistant District Engineer sang Bulacan First Engineering District, ang nagpangabay nga ibalik siya sa custody sang Senado kay ti ang holding center sa imo da kung sa Senado ka libre pagkaon, ang kwarto mo may foam, may CR, may aircon. Kung ikaw be, daw namin kag-K5 Lawrence mapaka-contempt ng ta. Ang kwarto mo, namin mo. No, pero yun, ikadako guro, isang announcer's booth. May aircon, may CR, may sink, may TV. Kampiyon, no? Hindi mapasite in contempt na lang tabi. Kailan ka pa magbabago? Ang yan nga portion ginadulong sa inyo sang klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Taas lang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan nga base may dinggi ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement gikan sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties.
Ginapanami man sang D3 Bio ang sa pinaagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation pa nga nagabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naipiktar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagbalayan sa lamok ang may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa atong mga puluyan kag may inom ikaw sang D3 Bio para layo sa dengue. Gusto mo ka hindi magkadingge, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka kag parisan mo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C para sigurado nga healthy ang atong sining lawas kay ginpabaskog nga vitamin C. Ang Mighty C kag number 1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas, ang Mighty C. Mayaraman Mighty C 0 para sa mga kabataan. Sigurado kita nga healthy kung naga D3 Bio kita kag naga Mighty C adlaw-adlaw. Standby ha, mabalik kita dugay-dugay. Pagkatapos ang aton sining DTX 500 Health Alert sa aton nga Mighty C Network News. Kag sang Bilyonaryo News Channel. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Philippines. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.
DTX Coffee Mix. Himo Sa Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa maiit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang may naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Oras sa K5 News FM Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan
at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headline. Nationwide transport sa strike ikakasa ngayong linggo kaugnay ng protesta sa maanumalyang flood control project. Tatlong araw na K5 News FM Panaya Radio 101 naging matagumpay. Panukalang layunin na kilalanin ng Nueva Vizcaya bilang watershed haven ng Cagayan Valley, inihain ni Representative Cayton. Mahigit 4,000 trabaho iaalok sa job fair sa Subic Bay Freeport Zone. Power restoration sa isla ng Boracay nagpapatuloy matapos masira ang subtransmission cable. Samantala, anak pinatay ang magulang at kapatid dahil sa takot na malaman na di makakagraduate sa Bukidnon. Suspect naman sa pamamarila sa Calbayog City patay matapos manlaban sa kapulisan. NBA na namatay sa engkwentro sa Tapaz Capiz na kilala na. At 816,000 pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa bypass operation sa Dumaguete City, Negros Oriental. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, magdaraos na nationwide tigil pasada ang ilang transport grupa upang iprotesta ang malawakang korupsyon sa bansa. Sa abiso ng grupong Manibela, idaraos nila ang transport strike mula September 17 to 19 o mula Miyerkules hanggang Biyernes. Ang naturang kilos protesta ay susundan pa nila ng marcha sa Luneta sa Manila sa September 21 na paggunita sa deklarasyon ng martial law sa bansa. Ito'y bilang pakikiisa sa mga grupong magmamarcha sa naturang araw upang humingi ng accountability at ipanawagan ang magpapanagot sa mga taong sangkot sa maanumalyang flood control project sa bansa. Ayon naman kay Permejo, alas 5 na madaling araw pa lamang ay sisimula na nila ang tigil pasada sa lahat ng panig ng bansa. Network News. Mighty C Network News. Samantala, 3 araw na K5 News FM Panay Radio 101 na naging matagumpay ang kampyon na balitang yan atin sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nagdala ng panibagong kaalaman ang isinagawang 3 araw na K5 News FM Panay Radio 101 seminar na ginanap sa lungsod ng Iloilo at nagtapos kahapon Setyembre 14. Ito ay linahukan ng mahigit 50 personnel kabilang na mga news writers, reporters, driver at mga technician mula sa K5 News FM Iloilo, Sara, San Jose Antique, Colasi Antique, Rojas at Radyo Tagboanay sa Pilar Capiz. Personal din itong dinaluhan ng mga executives ng K5 News FM Philippines, kabilang na si Chief Executive Officer Dr. Ramil Itangoy, Operations Manager Eljan Castaño at Human Resource Manager Jean Paul Generoso. Ibinahagi naman ng mga resource speakers na sina Miss Pearl Dapitan, Miss Hana Papasin at Julius Marebeles ang ilang mga strategiya sa pagsulat ng balita, reporting, pagbalik tanaw sa ethics at news values. Naging topiko naman ni K5 News FM Panay Area Manager Ray Umanay ang ilan sa mga innovations sa digital reporting kabilang ng pagkuha ng shots, angulo at editing. Laking pasasalamat naman ng mga empleyado matapos nakakuha ng Certificate of Completion, patunay na magiging mas maigi pa ang pagserbisyo ng K5 News FM sa publiko. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Sama
Samantala, panukalang layunin na kilalanin ang Nueva Vizcaya bilang watershed haven ng Cagayan Valley inihain ni Representative Cayton. Balita hatid sa atin ni K5 Mary Lori Duque. Inihain na sa Kamara ng Kongresistang si Attorney Joseph Timothy E. Cayton ang House Bill 5402 o ang Nueva Vizcaya as Watershed Haven Enhanced Protection Act. Ayon kay Cayton, layunin ng kanyang isinusulong na panukala na magkaroon ng mas matibay na hakbang upang mapangalagaan ang Nueva Vizcaya sa pamamagitan ng pagkilala dito bilang watershed haven ng Cagayan Valley. Paliwanag ng mambabatas, isang mahalagang hakbang ito upang maprotektahan at malaman ng publiko na sarado na ang likas na yaman ng probinsya sa mga nakakasirang aktibidades. Dahil dito, umaasa ang opisyal na maipapasa bilang batas ang kanyang inihain na panukala para sa kapakanan at seguridad ng mga susunod na henerasyon, lalo na sa mga residente ng kanilang lalawigan. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Mary Lord Duque para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mahigit 4,000 trabaho iaalok sa job fair sa Subic Bay Freeport Zone. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Smile Abrera. Mahigit 4,000 trabaho ang iaalok sa gaganaping National Tourism Month Job Fair sa September 22, 2025 sa Activity Center Harbor Point Mall, Subic Bay Freeport mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Lalahukan nito na higit 40 kumpanya na magbubukas na oportunidad para sa mga aplikanteng naghahanap ng trabaho. Bahagi rin ng aktibidad ang pagbibigay ng suporta sa turismo at pagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Katuwang sa naturang job fair, ang Department of Labor and Employment o DOLE, Public Employment Service Office o PESO Olongapo, Ayala Malls Harbor Point at Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Tourism Department. Ito si K5 Smile Abrera para sa kampyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, power restoration sa isla ng Boracay nagpapatuloy matapos masira ang sub-transmission cables. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Hindi pa masabi kung kailan tuloy ang maibabalik ang supply ng kuryente sa Boracay at mga karatig bayan matapos masira ang 69 kV sub-transmission cables malapit sa Katiklan Airport. Ayon sa ulat, ang pagkawala ng kuryente ay sanhi ng arcing at moisture intrusion na nagdulot ng leakage sa mga underground cable. Dahil dito, napilitan ang mga tauhan ng Aklan Electric Cooperative o AKELCO at katuwang na ahensya na magtayo ng halos 20 bagong poste at maglatag ng panibagong linya bilang remedyo. Patuloy namang nagsasagawa ng operasyon ang Department of Energy, NGCP, NIA, AKELCO, DOTR, CAAP, PNP at ang pamahalaang panalawigan ng Aklan upang mapabilis ang pagsasaayos. Sa kabila ng mga hadlang gaya ng malakas na ulan at hangin, nagpapatuloy ang pagtatrabaho ng mga linemen at personnel maghapon at magdamag. Hanggang ngayon ay nananatiling walang katiyakan kung kailan muling magkakailaw ang isla. Ngunit tiniyak ng mga otoridad na ginagawa ang lahat upang agad may balik ang serbisyo ng kuryente. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, anak, pinatay ang magulang at kabatida sa Bukidnon dahil sa takot na malaman na di makakagraduate. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5K Buscaino. Pinatay ng anak ang sariling magulang at kapatid dahil sa takot na malamang hindi makakagraduate sa kursong criminology. Kinilala ang 23 anyos na suspect na si John Kyler Anduhon, residente ng Purok 11 Barangay Managok, Malaybalay City, Bukidnon. Tumatanggi
Tumanggap umano ng pambayad ng tuition ang sospek mula sa kanyang magulang, ngunit napupunta lamang ito sa kanyang bisyo, kaya't nagawa niya ang krimen, lalo na naghahanda na ang kanyang pamilya para sa graduation. Inaresto ng Malaybalay Police Station si Kyler sa Puro 4 Barangay 1, Malaybalay City sa pamamagitan ng warrant of arrest na inisyu ng RTC Branch 46 10th Judicial Region dahil sa 2 counts na parricide murder ngayong buwan. Ito ay matapos hampasin ng tubo ng suspect ang ulo ng kanyang 48 anyos na ina, 50 anyos na ama at ang kanyang 14 anyos na kapatid, Mayo 11 taong 2025 sa loob mismo ng kanilang bahay. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayon din sospek sa pamamarila sa Calbayog City patay matapos manlaban sa kapulisan. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Patay ang 2 sospek sa pamamaril sa Barangay Navarro, Calbayog City matapos itong manlaban sa kapulisan. Ayon sa PNP, nagsagawa sila ng hot pursuit operation kahapon, Setyembre 14 at doon na nila natunton ang pinagtataguan ng mga sospek. Pero sa halip na sumurrender, nakipagpalitan umano ito ng putok sa kapulisan kung saan tinamaan ang mga ito na naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Nakumpiska mula sa mga ito ang isang kalibre 45 at kalibre 38 na baril. Napag-alaman na ang nasabing mga sospek ang nasa likod ng pagbaril sa isang lalaki sa parehong lugar noong Setyembre 13 taong kasalukuyan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, NPA na namatay sa engkwentro sa Tapas Capiz na nakilala na. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Roldan Villarreal. Nakilala na ang pinaniniwalaang miyembro ng New People's Army o NPA na namatay sa nangyaring engkwentro nung nagkarang Sabado ng hapon, Setyembre 13 sa sitio na Atip, Barangay Lahug, Tapas Capiz. Sa nakalap na impormasyon ng K5 News FM Rojas, kinilalang namatay na si alias Cheryl, platoon medic ng Komiting Rion Panay at anak ng leader ng isang organisasyon na kinilala kamakailan na Legal Front ng Communist Terrorist Group. Napag-alaman na umaabot sa 10 rebelde ang nakaengkwentro ng mga sundalo mula sa 61st Infantry Battalion ng Philippine Army bandang 1:00 ng hapon ng naturang araw. Hindi na binalikan ng mga kasamahan ni alias Cheryl ang kanyang katawan dahil sa mabilis na pagtakas sa lugar. Samantala, maliban sa namatay na pinaniniwala ang rebelde, na-recover din ng militar ang isang M16 assault rifle, mga bala, bandolier at 4 na backpacks na naglalaman ng personal na mga gamit at mga dokumento. Sa ngayon, nasa isang punerarya na sa bayan ng Tapas ang nasabing rebelde at hindi pa nakiklaim ng kanyang pamilya. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At mahigit 800,000 na halaga ng shabu na kumpiska sa buy-bust operation sa Dumaguete City, Negros Oriental. Balitang hatid sa atin ni K5 Rufa De Vero. Inaresto ng mga operatiba ang isang high-value individual sa sinagawang buy-bust operation sa Barangay Bagakay, Dumaguete City, Negros Oriental noong Sabado, Setyembre 13. Arestado ang suspect na kinilalang si alias John at residente ng Barangay Talay dahil sa paglabag sa Section 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165 nang mahuli sa akto ng nagbebenta ng iligal na droga. Nakuha sa operasyon ang humigit kumulang 120 gramo ng hinalang shabu na may tinatayang standard drug price na 16,000 pesos, ilang heat cell sachet ng hinilalang shabu, isang mobile phone, belt bag at buy-bust money na binubuo ng tunay na 1,000 pesos bill. Agad naman dinala sa police station ang sospek para sa booking at disposisyon, habang inihanda naman ang mga dokumento para sa pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Network News. YTC Network News.
At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nanawagan ang bagong interim Prime Minister ng Nepal na si Sushila Karki sa mga mamamayan nito na manatiling kalmado. Kasunod ito sa naging marahas na kilos protesta na ikinasawi ng 72 katao at ikinasugat naman ng ilang daang iba pa. Dagdag pa nito na dapat ay makinig ang mga opisyal ng gobyerno, partikular na sa mga kabataan. Pinalitan ni Karki si KP Sharma Oli na nagbitiw sa puwesto dahil sa patuloy na kaguluhan. Tiniyak naman ito na bibigyan ng gobyerno ang mga nasawi sa kilos protesta na aabot sa $11,300. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MarTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Roldan Villarreal sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo isang akon hair fall. Indi manami ako nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Panyaga time. Oras sa subong. Las 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo-bala ka mo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang sining labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:18 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Para malikawan naton ang makamamatay nga cancer, mag-inom kita adlaw-adlaw sang DTX 500. Para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian sa aton lawas, bangod may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton nga magtaas ang aton sining nga blood sugar, mag-DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para mahamuok ang aton katulogon kun gabi, malikawan naton ang insomnia, mag-DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado.
11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-Key 5 kag subong sa mga nagapanguna nga mga balita nasyonal na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginsupalpal sang armadong kusog sang pungsod ang mga nagapanawagan nga bawion ang suporta kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginpasalig sang AFP ang ila mabakod kag pagkatampad sa konstitusyon kag sa mga pumuluyong Pilipinon. Suno kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ang solusyon ang yara sa democratic institution kag rule of law kag hindi sa tunga sang extra constitutional nga pamaagi. Ang pahayag sang AFP kasunod sa mga protesta kontra korupsyon angot sa mga infrastructure projects sang gobyerno. Samtang ginpaidalom naman sa red alert status ang Armed Forces of the Philippines antes sa natalana nga hublag protesta kontra korupsyon sa mga infrastructure projects kag partikular na sa mga flood control projects. Ginsiling ni Padilla nga ang tanan nila nga unit ang naka-standby agod suportaran ang Philippine National Police. Dugang pa niya ginarespeto sang AFP ang kinamatarong sa mga pumuloyo agod nga ipakita ang ila hibubunot apang hindi nila pagpasugtan ang sinuman nga individual o kon grupo na gamiton ang sitwasyon sa kinagamo, kalakasan kag hindi paghugpong sa isa kag isa. Samtang sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel, nagapati si Negros Occidental 3rd District Representative Javier Benitez nga ang istorya angot sa kodita ang nakasandig sa suporta sang Malacañang. Sa interview sang Bilyonaryo News Channel kay Benitez sa iya ginsiling nga akig na ang mga tawo sa tunga sang kagarukan sa flood control projects. Apang ang importante kag ang kapag-on sang pungsod, pabor man si Benitez nga dapat hindi hingabunan ang sinuman sa investigasyon angot diri. Pagluwas diri nagsiling man ang sang suporta ang kongresista sa pagpirma sang waiver sang bank secrecy kag statement of assets, liabilities and net worth o konsalin sa mga ginalalahig sa kagarukan. Yari ang pahayag ni Negros Occidental 3rd District Representative Javier Benitez. I'm a member of the Public Accounts Committee, which is one of the committees involved in the Tri-Committee. So it's good governance, accountability, public works, and public accounts. So I'm a member of Public Accounts. And I signed a waiver for declaration of no business or financial interests in the flood control hearing. I will also say that I think it needs to show that again we are not covering up, for anyone. Sa iban pa nga mga balita, nagtaas ang utang sang Pilipinas sa iban nga pungsod sa second quarter sang 2025. Suno ini sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP. Ang foreign debt, ang utang sa mga Pilipino pod sa mga pribado nga sektor ang naglabot na sa 148.87 bilyones dollares. O kon yara na sa 8.5 trilyon pesos sang nagligad nga katapusan sang Hunyo. Ginpahayag sang BSP nga mas mataas ini sa 14.4% kon ipaanggid sang nagligad nga tuig kag ginabasol sang ahensya
ang pagtaas sang pagdamo sang utang sang national government na nakalabot sa 5.83 bilyones dolares o kon 332 bilyones pesos. Nagdugang man sang 3.44 bilyones dolares o kon 196 bilyones pesos naging utang sa mga local bank. Sunod sa BSP may yara sang 94.8 bilyones dolares o kon 5.4 trilyones pesos ang utang sa gobyerno kag may 54.07 bilyones pesos o kon 3.08 trilyones pesos lang sa mga pribado nga sektor. Samtang sa iban pa nga mga balita sa ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Nakalibog ang ulo ni International Criminal Court o kon ICC Assistant to Counsel Attorney Cristina Conte sa sitwasyon sang ikayong lawas ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sang Agenda Weekend sang Bilyonaryo News Channel, ginsiling ni Conte nga nagalibog ang ulo nila bangod nga ginahambal nga unfit for trial ang Anay Presidente samtang ang mga miyembro sang pamilya ang nagasiling nga okay man siya. Suno kay Conte may naglantaw na sa Anay Presidente kag ginhambal sang independent expert nga mayara ini sang nakita nga decline in memory and executive function apang wala man ginhambal nga unfit for to trial kaangay sang ginasiling sang abogado ni Duterte nga si Nicholas Kaufman. Panindugan ni Conte nga kinanglan ang mas matag nga pag-analisar sa mga independent experts agod mahibaloan ang matutuod nga kahimtangan sang Anay Presidente. Magluwas sa mental health examination, ginpahayag na kalabot na sila sa ila ang informasyon nga nagpaidalo man si Duterte sa CT scan kag MRI na nagresulta sa findings nga unfit ini nga mag-stand trial. Apang suno kay Conte, hindi pa kumbinsido ang ICC pre-trial chamber kag may opposition diri ang prosecution. Sa iban pa nga mga balita, nagikan sa Mindanao, nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Nagpatikayon ang mga otoridad sa manual rescue operation para sa 30 ka mga tawo nga na-stranded matapos nga naabtan sang pagsaka sang tubig sa suba samtang nagaparigo sa Kabakan River sa Barangay Dulis, Banwa, sang Magpit, Cotabato, sang Domingo, Setyembre 14. Suno sa mga barangay officials lakip sa mga na-stranded amo ang mga basketball team players nga nagselebrar sang ila kadalagan sa lugar. Sa isa ka pahayag sang isa ka na-rescue nga malipayon sila nga nagabugsay sa suba kag ginali lang nga kaangay sang chocolate ang color sang tubig. Nabudlayan man sila sa pagtabok bangod sa mabaskog nga sulog sang tubig. Madasig nga nagresponde ang barangay kag ginbuligan sila nga ma-rescue gamit ang lubid. Naibaloan nga dalagko nga bahin sang Cotabato Province kag kaiping nga mga lugar ang naka-eksperyensya sang madamol nga pag-ulan. Sa katapusan naton yung mga balita kag ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginpasalig ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Chairman Chopilo Guades III nga wala sang epekto sa mga commuters ang nationwide strike ang ginatawag nga sang Piston Group sa Setyembre 18. Ginpahayag ni Guades nga mag-coordinate ang LTFRB sa Department of Transportation and Communication
MMDA kag local government units sa pagpatuman sang contingency measures agod masiguro nga wala sang pasayro nga stranded. Ang mga tikang nagalakip sa pagbutang sang libre nga sakay gamit ang mga salakyan sang gobyerno, mga truck sang militar, mga bus, mga moderno nga mga salakyan sang publiko. Indugang pa sang opisyal nga ang mga nagligad nga strike action ang may minimal man nga epekto sa mga pasayro. Tangod madamo sa mga operators kag drivers ang nagdesisyon na hindi na magpasakop sa protesta. Kagamuyad to, inyo nabatian ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Mabatian kadaod to, diri sa aton sila nga pagpangalagad ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. MBPS. Sa aton sila mga balita lokal, i-check natin may report ni Kaki5 Kim Kaluyo, may nag-viral sa social media. Nga duha ka mga drivers ang di pasahero nga salakyan ang nagtapong ulay. Grabe no. May round 2 sila sa Pacquiao ba? Nagtapong ulay sila sa dira sa may terminal bla sa SM City Iloilo. Duha ni mga driver. Ano mahimo sinabi sang LTO kag LT Parbe. Pro laban ining duha ka mga driver. Ma-issue ni sang siyokos order naman ang LTO mo. Kahit kabalo kita kung mga public utility drivers ka gani, dapat nga medyo maayo ka man, no? Budlay ni kay pikon. Ang imo sinang tendency, ni na maayo kung pikon ka, kita pungulay gani sila nga bukan lang agaway la pasero. Ayan pa sa iban pang sitwasyon sa pilakadlaw. Anong mahimo sinisang LT Parbi kag LTO kag nga natabo ining tapungulay nila dira sa may SM City no, nag-viral ni sa social media mo. K5 News FM Kampiyon Report. Opod sa kay K5 Kim Kaluyo, K5 Kim 13 pesos lang to tani ang ginagawan kay 5 dyan, 3,000 ilapiansa kada isa. Ano kaso nila? Alarm and scandal. Ini tungod nga ang complainants ni isang mga gwardya dito no sa SM City Iloilo ka kay Una ko ni management sa SM City ning duha ka mga driver ni. Ang ila di ang mga ginadala nga sila kanina na papasudlon da mo. Para may disiplina bla kay bla mo pabayaan mo lang na tod nga may kaso ni. Ang kwan sina ang ila sina nga kaugalingon ni wa isang disiplina maamo man nagapon sa plakadlaw. Actually kaluluoy ganitong matasang isa kay 5 dyan. Okay ga-violet. Ga-violet na nako bla kita man ang gamay. Gabukarong sa? Oo, gabukarong na gamay na lang gamuklat kay 5 dyan. Tungod nga epekto man sa pag inumol program angkot naton. Sinumbagan na sir Amalia? Hindi Hindi. Nabunggo ko niya. Nabunggo nga katapungulay na bunggo pa. Ko gani kay 5 Ano ni mga di pasahero sa lakyan ano ni modernized ni kon traditional. Traditional jeepney ni sila kaki 5 dyan nga may ruta nga Robinson's City Proper, SM City Festive Mall Atria. Amo gina no, kita mo bisan mga itsuran na bro daw paano ka na magrespeto mga driver pa nisa sa mga public utility vehicles niyo. Actually ang involved ni amo ni si alias Ramil, 42 years old nga taga Mandurriao area kag si alias Romulo, 50 years old nga taga City Proper. And accordingly kay 5 dyan, hindi man gani sila yung maglayo o galing kay ulihi lang nila na discover. Hindi bangod kay 5 dyan. Mo lang sila? Hindi, ang utod ni Romulo, kaki 5 dyan, best friend ni Ramil. Okay, kaki 5 dyan. Tapos, ang tiya naman yan ni Ramil, gin-adapt sa sulod sang 7 ka tuig si Romulo. Di sila lang man galing kaki 5 dyan. O galing, kay wala nila bala na familiarize ang isa kag isa. Tungod man sang heat of the moment. Amo gani na. Init sang sitwasyon. Amo na nga balko gani ang punto blada kay 5 Kim nga kung ang imo nga tendency sang imo siling paminsaron do dali ka mapikon bla. Kita mo damo sa mga road rides no. Tini part man isang do road rides man kay agabay pasahero mo no.
Amo gid kay 5 dyan. Actually, ang natabo gid na ang plastada is una si Ramil sa may pila. Galing kinagabot ni si Romulo, nagsalot siya bala ka kay 5 dyan. Ti medyo napulupikon-pikon ni si Ramil, nagsuyay sila, nagbuyayaway sila ka kay 5 dyan, nagbuya sa mga malain nga mga tinaga sa isa kag isa. Hasta sa makit-an dara sa video nga mo na no, nga do si Alaman ni Pacquiao kag sino nga kontraya naman kay 5 dyan. Napatay na ang kontra nga ginperde ni Pacquiao kasi Ricky Hatton, bulos lao. Galing wala lang daring. Kailangan dapat tadi pinabayaan din nagaan sila mga kuanbla mga tubo para mapatkanay silang duwa. Amo na ko yung makakita ko sang tinapungulay ng bayda sige katungi pagid bla. Actually, tiyan mo na, no? Wala man nagdugay ang ilay ang pagpukotay kay 5 dyan. Kay may mga gwardya, dabi mo. Sa dirabla, no? Sa gilid, sa exit sa mga salakyan, may ara na nagabantay. Tiyan mo man na sila ang nag-awat. Amo ng kaso nila, alarm and scandal. Alarm and scandal, which is, ang piyansa is 3K or 3,000 pesos. Te, ulihi ang paginulsol. Ulihi, gidang paginulsol kay... Ichikabi kay Director Hidospan Buas. Kung karon man kung anong duwa ka driver nimo ano man ma-issue man sila si Hukos order laban ko ni palabot mo ni dapat ma-issue man sila si Hukos order o kayang tendency bla sang paminsaro nila daw hindi mayo daw mga kutos bla. Actually, no, isama na sa ang under sa LTO is kung ara ikaw sa public transportation, of course, no, gapakita ka bala sa mayo nga pamatasan. Example, manda sa kapareho mga driver, and of course, no, bilang lisensyado nga driver o kung may ara sang driver's license, isama na sa natudlo kung paano bala i-handle ang sitwasyon kay 5 dyan, hindi maglabot sa pag-initay o kung pagsakitanay sa dalan, no, kung bisan man dira mismo, no, sa may parkingan kay 5 dyan. Pero this time bala, no, pamatian naton dari ang pag-confirm dari, no, ni Police Master Sergeant Richard Ivan Lopez, ang investigador sang Iloilo City Police Station 10 gapang regard sa imo kay 5 dyan. Kay volunteer na namon sa una sa piyak ng Baragwagan na. Mayo sa Magambal. Yes, kay 5 dyan. This time, pamatian naton, no, si Master Sergeant Master Ivan. Sergeant na siya? Yes, kay 5 dyan. Kadasig ba? Dasig Master Sergeant, kuana na, ika-4 ng promosyon niya. Amugid ka kay 5 dyan, no? So, this time, pamatian naton, no, ang iya sa nga pahayag kay inanin, no, naabtan naton mismo sa Hall of Justice after nila, no, nga mag-file sa kaso nga alarm and scandal. Mga kailangan natin subong, no, si Police Master Sergeant Richard Ivan Lopez, amo na siya ng investigador sa Iloilo City Police Station 10. Latest update din, no, regarding sa nagtapungulay sa may area sa Mandurriao. Sir, anong latest development, sir, sa naglugtad nga pag-inaway sa Mandurriao? May aga sa tanan. Ang latest natin nga update sa alarm scandal nga natabo kagapon sa SM Terminal sa SM City Iloilo. Nag-file kita kaso nga alarm scandal sa Hall of Justice kag nadakit na ni kag na-file na nato ng kaso. Tawag na, sir, sino, sir, ang complainant? Ang complainant naton sini ang mga duty security guard dira sa SM Terminal nga nakasaksigid kag amo man ang mismo ang arresting officer sang duwa nga nag-conduct sang alarm scandal. For the background lang, sir, ano gininatabo kag ang ginreklamo, sir, sa management sa inyo? Alas 3:20 kagapon, September 14, 2025, dira sa may SM Terminal sa ilang passenger lounge dira, naggit-gita na yung duwa ka salakyan. Then, ang ginhalinaman lang sini, ang pasahero, balang kulang agaway pasahero, kag may paghabuyan na isang malaing tinaga, at may amuman as well as may habuyan na yung masang inubol, kag nagpinukutay sila. Bali, sir, sino sir ang involved, sir? Ang involved sa ining insidente, amunin si alias Ramil, 42 anyos, taga Mandurriao. Si alias Romulo, 50 anyos, taga City Proper ni siya. Pareho ni sila nga driver sang Ruta Robinson, City Proper, SM City, Festive Mall, Atria, nga POJ. Ano kadugay, sir, ang pagpinukutay nga naduwa, sir? Suno sa aton nga pag-investigar, hindi magid
madugay, madali man lang pero nagtuga gidabi sang mga physical injuries katulad sang hematoma kag kontusyon sa guya sa nawala nga porsyon sang mata ni alias Ramil, bukol kag lagob, tapos may mga gasgas siya sa liog. Si alias Romulo naman, may lacerated wound siya sa iya nga wala nga guya at sa iya nga kilay. Balitawag na sir, anong kastada sir? Ako sinong una sa pila? Master Surgeon. So, kuha na sila kay nagpiansa sila taga-treatment kanisa. Dumiguhay na ganit sila sa K5 dyan. Kasi duko sila. Te, nagkalma na sila pero tapong anay Te, dapat ni may disciplinary action ini ang kuan mo, ang LTO bla. So, ano pa abot mo ni kay Director Hidospan Bas? Yes, K5 dyan. Karon na, para mabatian naton, para nga at least, mamuna bla, kung may mga disciplinary action na ginahimo ang ahensya sa gobyerno, para malikawan na naton nga matabo, nga hindi na matabo liwat. Actually, hindi lang man ang isa ka beses kay Feb. Damo na ni. Kaya na nagligad mga drivers ang modernized bus or modernized jeep. May ara man sa mga drivers ang taxi, drivers damo ang na sila. series sa Ibang bus. kanina sa kaiday pa na, bunguan na, ginabunguan pa na, kay agaway pa sa hero. Nagligad yan ni kitanda to, may mga uyat nga mga tubo. So, paabot mo na sa LTO na? Yes, kay K5 dyan para at least no, bangin lesson learned man dira sa iban. Nga, hindi magpadala-dala sa kainit sang ulo ka K5 dyan. Nabagan nila. Ang aton nga hindi na ni masulit liwat kay sila mga driver nga daan sila sa public utility jeepney bla. Kagdi syempre dito sa area sang SM Iloilo kay 5 dyan. Damo mga turista mo. Dati nagambal na sila nang butangan tuturing kag pakuanan bla. Pa manukot na tanaw sila no. So muna, ipalabot naton sa nagakaigo nga mga ahensya. And of course, if Johnny update man naton diri no sa pila ka mga grupo blasang transport. Actually mayara no sang patigayonon nga transport strike. Mga around sini nga semana kay 5 John or maybe masabay man sila sa September 21. 21. Which is the anniversary no sang martial law ka kay 5 John. Okay, salamat kid kay 5 Kim. Report nagikan sa patrol inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Yambal ni Ma'am Bing sa PSJ, sakit ning 3,000. Sakit 3,000 di ba? Sikon mga 3-4 panikadlaw nga pagbiyahe ilang tag 3,000 ni. So mabalik kita dugay-dugay standby sa duga nga mga informasyon kay mga balita pagkatapos ilamang sini. K5 News FM. Championing the DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo.
malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Balikawan naton ang mga balatian o naga DTX 500 kita adlaw-adlaw bangod sa pinakamantaas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. That's why nga healthy ka kung nakainom ikaw sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ilabi na gid ang makamamatay nga cancer
Ang sarcoma isa ka rare o kon tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara ka na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kon tiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors kagabataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paggubag sang parte sang lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o paggubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Hindi magihong ang juwen, tinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser. Mag DTX sa 500 kag may TC kita adlaw-adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX sa 500. Agod mapungga na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Ngalin sa disugared sugarcane extract sang DTX sa 500. Batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag maging cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX sa 500 kag may TC adlaw-adlaw para sigurado nga healthy kita mga kakifay. Kag mga pi kita sang DTX Coffee Mix, healthy coffee. Ay ang DTX Coffee Mix, kung makahigop ikaw sa mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Na-satisfy ka o galingon mo nga nakainom ka kape, nakabulig ka pa sa imo nga ika yung lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman healthy but creamy coffee, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa, aloe vera kon malunggay. Sabay nga healthy ka. Kung makainom man ikaw sang pre-bio coffee, maligo kita gamit sang Clinica DTX beauty soap. Kaya mo ining habon nga nagapapresko sang atong sinipamatyagan. Kung lalaki ka, nagagwapo ka. Kung babayi ka, nagagwapa ka. Nagahamot ka pa, nagaputi ka. Presko pamatyagan sang Clinica DTX beauty soap. Beauty soap. Fresh na fresh. I-maintain na to ng freshness. Mag-roll on kita sa aton ilok nga goodbye bayabas. Welcome mahamot nga ilok sa Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh, sampat kins na patatapos yung paligo gamit ang Clinica DTX Beauty Soap, no? Wang karayon, ma-roll on karayon sa Clinica Deo Fresh. Simulat lang yung mga mata kay sarap ng buhay. Kung magsakit ang aton nga tiyan, bangod sang mga wala matunaw kag ini maayo nga mga pagkaon. Kag wala nagapunction sa gustong aton sini nga digestive system. So parang ini malikawan naton ang sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, LBM kag iban pa. Mag Clinica Sporbiotics kita adlaw-adlaw, kay ang Clinica Sporbiotics naga-active kag nagaayong atong sini nga digestive system. At sabay nga healthy ka. Kag matunaw sang gusto ang imo ginakaon, ang mga healthy nagapabilin sa lawas ta gina-distribute na sa nanoy tuhay nga parte sa lawas ta, kag ang higko ginapagwa. Kay manami pag ini nga maluwas nga naga-active ang atong sini nga digestive system sang Clinica Sporbiotics. Naganami nga atong sini nga pagpamuhin para mangin regular ang pagpamuhin, mag Clinica Sporbiotics. Kung wala na gid si Manoy, gahuya-uya si Manoy. Pero sang abyan ko sling niya pare. Dungan lang kami nigwa sa kalibutan mo. Nga ako ya patay huya, nga saya huya-uya aw. Di parang hindi ka maguya-uya, hindi ka mag-uplok,
mag-extend food supplement ka adlaw-adlaw. Ay ti ara ka, tumba ng iban ka, tindog yapon, baskog kapag yapon, mangot kayo naka-extend food supplement ka adlaw-adlaw. Extend food supplement di kalidad ini kay maayo ini kay may ingrediente ini nga maka kag klabuwas ka nga naghatag sang extra nga energy sa aton sining nga lawas, extra nga adrenaline. Dagabaskog ang aton sining nga lawas kag magatindog sa mga baskog. Extend food supplement. Mga di kalidad ini ka mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicinal Wellness Center, available nationwide. Order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan kag available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Coastmart, Kalinog, Iloilo. Kay sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Subong adlaw, Lunes, may libre nga consultation kag check-up. Kaya ang bali Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapusponggan yan, ka magbalatian kung nagainom ka DTX 500, may TC, Ditribayo, kang nakapangapi ka sang DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Kay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Why nakita time, diri sa atong sining pagpangalagad sa ngalan sang Damen and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo. Number 1 na kita, Key 5 News FM. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba.